Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Busiram United group ot asó de dhaidor murubbi báiyain? Ar oinno oinno group ot asó de dhaidor murubbi báiyain, beggún aram asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí aram así. Toi decór bútore ekkán breaking news. Decór mazé hás gorí aró 17 tarík, 4 mac, 2024, buidbaijja. Tin goille raitor thaim eriya, raitor 2 bazibar agor thaimor hóbor. Busidong bazaror mazé musolmanor duan online ziín asé, iínor mazé oin diyé hoddé ekkán hóbor, breaking news foóñiccé, duan duan furi zargói. Yar baade ammé naire kuar mazé ziba uggúa beci dhoóñr bom maijjé, fura femili tiya mori giyé hoór. Ziba Bañcbiyari Mahannur accíl, Mahannuror boin zamai Nosim, Nosimor femilir tiya furai giyé hoór din dala ekkán hóbor faa giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lekin hóbor hoddúr sóiyi golti aijjó furassa gom gorí loi no farir. Network or duara, mani direct call or duara hóbor yián out óiye, hás gorí dua goríba, hálot beca beci nazuk. Yar baade oinno oinno farar mazé bout kissú mamala óiye de asé, Rohingya dongor mazé hás gorí óiye de uprising yiánor mazé beci manúic moijjé, hóti óiye de endilla hóbor faa zar, lekin furassa detail yó no óiyer. Amerikanot asé de añárar Mistar Mahamud Nuror femilir bútottu, ítarar hándanor bútottu 21 zon lodi manúic hóti óiye hoór din dala yó hóbor ekkán endilla neeli aiccé. Hás gorí dua goríba, hár ek farar mazé beca beci nuksani óiye. Bormar government o zalem de zalem agottú loti. Ítara to yar age beca beci maijjé, añáráre dóijje. Toi ehón ziín nuksani ór, ziín nuksani óiye hoór, ín beggín e Mog party e duara endilla dehá zar. Toi báiyain de hóbora hóbori só, hás gorí ore ground ola dua goijjó. Toi Mongdor hálot ekkán ar sudur fudur fúna zar, lekin fura saf hóbor loi no farir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Think Tank group or zedún member ókkol asó, báiyain, onará beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, añí bála así, onará bála táibolla buli dua gorir. Toi ekkán onaráre beci important hóbor hoó foredde, aijja rait ya zibá zargói ya, ibár mazé raitor 11 baze rocket launcher hoó de ín óibo de eriya, andali gula, gula, tubor gula óibo de eriya, hín maijjé de eriya, añárar Busidongor de asé daktahánar uttor dhákottú Indupara hoó de, híyanor mazé de asé añár cúddor hálato boin uggúa, cúddor hálato boinor zerfua uggúa, cúddor hálato boinor de asé morotfua uggúa, cúddor hálato boinor zamai. Toi añár hálato boinor liba, zibá niki Busidong Bañcbiyari Siraj buli hoó, Bañcbiyari Sirajor zerfua eriya. Toi añár bái uggúa Mamun accíl, Mamun te Bañcbiyari Sirajor fua Mamun ori de asé ehón Rengunor mazé. Añáre Rengunottú ehón hóbor faiyé, toi ere mori giyé goi ítara. Híyanottu dhákottú aró oinno manúic moijjé bóle, toi ítarar haron hon fua uggúa Rengunor mazé Telumar hóbor faiyé de, ere hoiyé diya. Aijja raitor 11 baze, Borma thaim. Mori giyé diya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Onaráre hóbor hoilam de báiyain. Assalamu alaikum.